Vab song bahai tong bai wan sugo kaham no tong bai nai nai tini belai chini bagoi nangmani kok ang norok bai share khainani thangoi tongo tini chini para simia tini kubangma jagao chini Tripura o chini Tripura sarongni bisingo abohai unglai tongo tamo hingkai miao ano kaisa jaga ringkha obongkha katalutma bisi aro kaisa anti drugs program khlaijakha tamni bagoi hingkai o jora na je chini Tripura sarokni bisingo buini dofa hingkai o thuinani lama buini borok hingkai nono butharnani sob samoyno chesta bachai togoi tongo phia chini Tripura sarok hingkai je thuinani lama obonono sobche sikang jotone slai sikang khocalayu romlayu je Tripura sa mikhon phaloi chanai je Tripura sa muya phaloi chanai je Tripura sa nogo tongnani noksik kichik michik o Tripura sani khatungmani hingkai tamo drugs tini drugs kaisa kaisa painani thangkai 250-300 nangna ang to saimia dam busuk phiaba mikhon phaloi sapung achugo bazaro phalnani bagoi orang mankha hingkai tam khlai drugs paimani jagao orang no thang kibiru ang tini sanan musungo omahai kamina bororokno omahai musuk bororokno o bororok naidi borok kuno jaiti gusti nini baida klai basuida klai mada nang ani mada ani babada borok sinia borok jas rang nango borok jas rang nango nijini bomani nijini ma hinjaknani chain rangsakni mathia nokni rubber sheet nokni pun nokno karoibo buni noknibo khogoi tam khlailai drugs tanani bagoi khoglayu sabo hingkabo chini Tripura sa naidi ang ani mokol bai thangbai nukjak ani mokol bai thangbai ang nukha je nogo rang sanoi drugs tanani bagoi bumano luphremani bumano bunanai mani nokni manui bokhogoi rang talangmani ang mokol bai thangbai nukha tini sei umhai musuk charai rokno tini sei umhai musuk bororokno omhai no ongano hinoi siwika hingke o asai drobono totara seboi buthor paikhe jakamun borok hai borok thui thangbo chung dukho nangnani kuno kok koroi parao naidi lama gana o je solar gana light kaimani norokni para rago kaina baksa jaga rago sarkar hoite kaimani aborok phanosi chini parao kha kaham kurikhe khogoi talangbai kha phalbai kha je luhani bridge tongo chin parao kaisa o luhani bridge nat kotor tongo o nat no bo khulugoi phalbai kha keji hisab tamhingke drugs sanani bagoi tini umhai borok no chung rombu kento phiog rohru lati phungsa rekese bekrang bai thanai thapra phungsa rekese buak lai thanai borongni utui tongbai utui kobonoi totra sepkai nasi domlai thangano phia parani bagoi hingke borok barbat khaibe kya kebo pun surgoi toni malia tok phiok malia kirijak mane kamak kodak kumano hinai tini nadi school tala riwe klangmani school ni je o tala no bokhogoi duar sikagoi bisingo haboi school ni fan school ni computer school chare rokno je mai chare mani mairang dexi joto khogoi tlangbai joto mane kahan toni simalia parao asuk tongnani kosto ongkha o musuk buzle rongni bagoi asuka kosto ongkha je kol hand pump abono rasuoi telang thango rasuoi telang kachin parao ongnabadi center ni suk kai tongnani kosto ruoi toni kha borok tini sabo abo chini Tripura sa tini school ni ABCD sini aborok musuk busuli rok hiaba buino bo ongnani riya jala khai toni baikha tini umahai musuk busuli rokno chung chini Tripura sa hina maya khai tongmani obo chini kahamda na loss hangkai hino borokno manjak hangkai kuno police ni hina nangya direct kathang phobai pedi kathang bor kaisa virus musuk busuli rok virus tini buma bu phanai di bahai mukhang ungoi tong
fataro khorka ke iko omon ophonani buma drugs anani buma hinsakai o buma bufani bukha bahai ungna sidasi nungbai kok sana phana si kok sawe maya lasi jak thango tini sabuni bagoi nunghai musuk ni bagoi norokhai musuk ni bagoi nung kobor phana buma bufable na busable o drugs aneno hamrena bagai tam center hima jaga roho tini o center roho man jaga bo tini buma bufano rang roho na nango maso hajar hajar tini aboni bagoi da pusi kana buma bufa hinjang na ro yakung bayano yak bayano henai charani simi jotno khlaye subus le ro norok hai ti prasar thuithang bochin kuno dukho kore norok no bujogoi te unglak norok no bujogoi te unglia police romoi tlango bojog rohoro police bo thuina kiri jagle jodi thui tongkai boroni thanao boroni lokabo salah harami ro boini do phakai tamung ডাক্তার কত কত রঙ্গু খেলানি বিসিঙ্গ ফুটবল প্লেয়ার সিকাং ক্রিকেট সিকাং লেখাপড়াও সিকাং চিনি ও বাতপা রকমকাই তামো সুসিয়র মানি জায়গা সিকাং ড্রাগস চামানি জায়গা সিকাং গাবলাইমানি জায়গা সিকাং মতাই মানলাইমানি জায়গা সিকাং অবতে সাইছে লাভ করে খেয়া তাবো সাকায় বাক্সা বাক্সা বরক আনো চাজা একলাই জাগানো নুং চাজে খা চাজে তংরিতা নুং তামো সাই তং নে বাক্সা আনো কমেন্ট খাইনাই আং সেমন কমেন্ট খাইনাই নরকনি ও জায়গা খাই হাবনানি করই নরকনি ও বখরগো খাই ফাইনানি করই সুংতি প্রাসা খরকসা হিংকে বইনি 10 জনা হিসাব খাইনাই খেংকে 31% ti prasa nung drugs nungoi thui thango obchini baga khoti buma bufani baga khoti ab khoi chinta khai naglak buni dofa mang phayoi jono lun dinai buni dofa no jono tam khlainani tam khlaya selection khainai aro bui to sikang silai tongo hingkai lekha porawo je kono jagao development to hingke nungle drugs se kulugoi tongo hingke nung bahai ke buino nung sason khlaimanai ba nung khlaimaya nung komor nai drugs nanai komor nai osuksi salah harami ro tini je katal tuma bisiwo je aro video phayoi aro nini salema ps ni osi phaika tini panchayat ni rpm thangka aro tebo school ni teacher rok tongo nijini office yakaroi phayoi tini aro tamni bagoi o program songchana nangkhaba 50,000 টাকা rangkhiboi rang dalokda tini drugs ta nungdi drugs ni simi hakchal kai tongdi khela dula khaidi hina aro football kaisa khulugoi dikha tournament first prize 15,000 second prize 10,000 Sunali trophy tongnai logiwo tini obo tongthogoi da khlai tong tini nini life no hamjagoi nini life no satang thu hne wan sugoi opara amchani bororok tini aro kaisa tournament khuluka tini aro simia Tripura ni bisingo kubangma jaga no omhai khulugoi tongo tini drugs by hakchaldi tini chungkha busi bujilia sini tongthong mani hingkai thuinani tini chala simia buri bo drugs nao sala bakpari rok tini ani o video drugs tanai borok nai tongkha hingke nini ma baba no thang sungoi naidi ang drugs namani ma nung busu jora tui sajaya kalaijak nung bahai ma tong hne sungnai di buma bufa no tamo sanono buma bufa যদি drugs anani buma bufa ani video nai tong khanke ang saimon norok butui kosto ongoi tong bukhawo norok ni situation bahai ang saimano norok chawe kotok thaiya thuoi muktri thaiya ngoi tong norok ang saimano bahai ke busana hamrinani salahar merokai norok ni op kosto ngoi tong mani borok bujiya
বজাকা থাঙই জানি ড্রাগস চাওই কালাই থুই দং ন সাবাই জানি বজাক ন বুমা বুফানি চিন্তা সব সময় মাহাই দं কিন্তু বুজিয়া তিনি বুজিয়া आं साखाय दाबुक सानाय गोबांमा बरक सुमेन सुइ सुमेन मुसुक गोबांमा बरक कमेन्ट खायनाय खाय दंदि नरक बरक मुनिसु हंगे नरक बुजिवानो वानसुक नायानो किन्तु नरकनि ओ ड्राग्स नुंगय ओ सुइनि बमो दं उय दं माने नरक सुइ हेगार कक सानाय हायजि आं ते बिसि कक साना थांलिया बायसं हामबाय नरक न बायथाक जरा आं भिडिअ कुरुंगय दं माने बागै तिनि नरकनि पारा गाना गेनि जदि नाहय दंखांगे ड्राग्स अमाय बर न मानजा खांखाय रमय थाना पानाते कलता खायसि ओ थाना बसाओ फालना रंग सि रम रेडी हिनाय तलांगा फायदा करे बर न ठीके रेडी बुथारना का बुथार पाइदि लागा तापरे थाना कल खायदि साबजानि खायगलां थाका माहाय हिनाय हामबाय बाय सं मालाय नाय नरक बाय नेक्स्ट भिडिअ हाय